Bai mas cerca? Tiki mas cerca di Mas mic. cerca? M'a Yes. pensa di bin ku bai sayera, pero so mi tende ku ta Oranjestad. Oranjestad, unda bo tende? Oranjestad? E lugar ta den Oranjestad, no? Pero ya, tiki leu. Mi ke sa den Bal mi ke sa Balashistad. Balashistad. Asina si. Ey Cliff, ki ta pasando na Rancho Cliff? Mama, mama ku nan kibra den e forno atrobe. Tin tin par di hende sin bergwensa ta kibrando den e lugar y no tin control, no tin bista di nada. Mi comprende desde cu boso un tei na no mas e ta mane free for all. Ki tin? El a bai feman, si, si, el a bai feman den un par di luna, pero ya, trobe vandalismo ta eigenlijk, ora cu yega na vandalismo ta un tiki fastioso caba. Sushedad, ya, lamentosamente henter Oranjestad, casi henter Aruba ta sushi, pero. No p'e weekend kisi? No, nan si limpi. Ah, bo sa bon bon, p'e weekend ke ta bai ta spick and span. Bo sa, y e ta fastioso pa bisa cu ta via social media e cos ta move mas lihe, si, pa e hendenan haya atencion pa e limpiesa. Ainda tin par di spot mas, spot primordial caminda bo ta bisa cu ta imposibel cu e sushi por ta einan mas cu un siman. Corecto. Anto esey tin bia ta fastioso y esey ta locual cu nos ke cambia si, no? Nos ke cambia mentalidad esun di piki sushi cu no ta un bia pa siman, pero preferiblemente tur dia. Juist. Pero con e coe piki sushi ey ta bay? Boso mester un team apart of esey ta un co? No, Aruba tin tur cos den crea, no? Dus bo tin Selimar, bo tin DOW, bo tin. Flohera tambe tin. No, esey ta sowieso, nos ta na isla aki. Maravilla. Pero di otro banda, ya, e ta un cuestion di, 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 ya, di haciele, no? Dus e no ta un cuestion cu bo ta bisa ban crea un biaha mas un otro organisacion pa haci tal cos. Ya, ya. Hey, nan mandaba saludo aki, Cliff. Saludo for di Hulanda, na Cliff Rosa, for di brother Sonny. Sabi bo conoce Sonny? Bo conoce Sonny? Sonny. Sonny. Ah, e conoce bo si? Sonny, bo fam ta til by the any chance? Ki ki? Como fam ta Sonny? Laga sa como fam ta. Beach ke sa. E ta kaweta, ke sa tur en su bida. Ay, bo mes sa na di hasi. Tur en su tur en su nieto na. Mi tin na di hasi. Oh, ki ki wa sa wa wa mi sa No guli bo lenga ro. Na mi sa. Poko poko. Wa Cliff no. Rancho, awor ki boso a haya un akuerdo ma wak ku boso ta bai haya un lugar nobo, boso ta den boso lugar nobo kaba of boso ta bayendo? Unda boso ta bai? Unda unda boso ofisina ta bai ta? No, aktualmente nos no tin un, ya, un ofisina, nos no tin un lugar ainda, nos tin algo na bista, pero nada konkreto. Lokual ku nos a firma ta, ta eigenlijk un, un, kon ta bisa, un social responsibility di un kompania, ya, social corporate Responsibility. Responsibility, yes. Oké, oké. I kiko esei ta yuda ku boso? Esei ta yuda nos awor aki ku eigenlijk e boekhouding, e accounting systeem, pasobra nos a hou bij, ya, momento a pandemia drenta, nos kosnan a kambia, nos manera di traha mester a kambia, pero nos a keda na bida. Esei ta e surviving skills tambe ku nos a siña durante pandemia. Pero tambe ya tin cierto cosnan cu no por a bay ya structura cual cu ta e accounting book ya rekening. Anto den esaki ora ey PKF danki na e colaboracion mi ta kere di e señor Edsel Lopez y su team cu a duna nos e ok pa yuda nos. Ya nos tin tur buki ya administrativamente cla ok pero Sigur? Tabatin mester di un accountant. Nan bay wak esey sigur, no? Si, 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 si. P'esey nos ta liber pa papia di esey tambe, pasobra ya, nos no ta wòrdu subsidiá dor di gobièrnu di Aruba, dus esey ta algu kaba ku ta un blachi ku bo mester yena. Pero for de rest bo tin lokual ku tin di aber ku e fondonan ku nos ta haña for di Hulanda, samenwerkende fondsen ku nos a haña huntu ku City Aruba, pero despues nos a sigui, nos ta haña for di Fonds voor Cultuurparticipatie, Mondriaan Fonds i tambe for di BZK ku tin di aber ku e topiko di slavernijverleden. Toch wel, toch wel hayando hulp. Nos ta haya hulp internacional. Ah, haya hulp. Si, Ah, haya si, hulp. si, si, si. Si no, Internacional. binti binti dos, Correcto. No lo a draai. nos lo a muri den binti binti dos. Kiko ta, kiko ta e outlook pa awoki? Pa awoki bai dilanti? Bon, awoki bai dilanti nos ta mira ku ainda falta pa sigui konsientisá nos komunidat tokante di su herensia i e parti di herensia ei nos ta purba trese dilanti tambe pa ku e kuestion di doshen aña di Oranjestad. Nos a kumins'é na 24 di augustus 2024. Nos ta yegando clausura di un aña cu nos por a, ya, laga nos bisa asina, celebra y concientisa, pasobra tin mas hende cu a cuminsa comprende cu no mester tin un documento skibi pa bisa cu ya Oranjestad a worde institui na 24 di 18 24. No, e ta gewoon algo cu a sosode di un historia oral, caminda cu nos a hañele traspasa door di tempo y nos ta bisa ya, e tin algo. Pasobra ata awor aki bo mesa Venezuela of Colombia nan ta celebra doshen y algo aña, pero nos ta bay celebra awor aki doshen aña di un relacion di reino, dus Pais Baho, cu Colombia. Anto esey si ta algo cu ta skibi. Awor si nos conta e temponan, e fechanan, hopi cos a sosode durante di diesocho bintitres, diesocho binticuatro, cu a forma locual cu nos tin awor aki. Anto si nos no sa algo di esey, nos no por ni visualisa con e futuro di Aruba lo por ta. Dus corecto, dus pasobra diesocho binticuatro tabata e aña tambe si mi no ta era cu nan a haya oro. Dus, dus tin yen factor cosnan cu a pasa e aña ey cu lo bisa cu ey ta hopi, e ta un aña cu ta hopi importante y hopi relevante toch wel pa celebra. Sigur, pasobra tin hopi cosnan cu si ta documenta. Anto bo ta bisa ok, nos documentacion a cuminsa si ta bon un tiki mas structura for di diesocho diesinco. Anto bra Reino a celebra poco tempo ey doshen aña, dus na 2015. Bo ta wak cu tin algo. Anto ora bo hinca esakinan den otro y kita e tint colonial cu tin riba dje, bo ta mira cu lo por tin mas informacion efonan. Anto efonan ke men di no por ta documenta segun e sistema europeo, pero si documenta segun historianan oral. Juist, juist. Cliff. Corecto. Kino si bia scritura e situacion di piedra cu tin na rancho? Bon, e piedra di caliche ta algo cu tambe ta increibel, e ta parti di nos historia. No, no, no. E palabra piedra. Ta papiando di otro piedra, ruman. E ta papiando di e situacion di adictonan ambulante. Papiando di otro piedra, ruman. No ta flat cup, no ta flat cup. Si, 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 si. Nos ta hopi bot uit ki no. Ok, ok. No, paso ami sa tocante di e piedranan caminda cu a traha e casnan. Ah, ok, ok. Esei ta un otro situashon. Esei ta, pero Esei ta un ya, otro situashon. si no ta p'e situashon, mi ta kere e palabra piedra no a bin dilanti tampoco. Sí. Juist. Pasobra e tin un similaridad na Sí. locual cu ta e piedra, no? Sigur. E ta un chiki mas chikito, pero Pero e ta e ta keda un un piedra. piedra. Pero kiko, kiko, Sí, kiko, no. kon bo ta wak e, e, e outlook pa, pa ku Adicto esei, nan. pa e adictonan Bon, ambulante? bo sa, awe saliendo bin ariba, mi ta ku mi yu muhé akinan, anto berdad atrobe mi sa e auto normalmente ta gusta pasa den e area di di rancho, Emmastraat, anto mi ta den e cruzada, anto mi a mira e van di Stichting Huntu pasa. Awe mainta. Awe mainta, si, Ok. si, si, si. Mi ta lora Interesante. skina, pasa dilanti gerechtsgebouw, tres homber para bo mesa tambe di Stichting Huntu. Dus nan ta den movishon. Nan ta den movishon, mi ta kere pa e parti ambulante, pa e adiktonan ku ta riba kaya, pasobra ya esei tambe ta un problematika hopi grandi. I si Ah, no si? tin e adikto nei por ta tin menos Ok. piedra. Ok. Sí, Awel, no ta di papia, sí. Laga mi sa bisa aki no Cliff. Sorry no. Mi ta stima i mi ta mi ta hopi mi no ta mi no ta bay pone na Stichting Hunto tampoco. So mi sa ta nan culpa. Pero anan bo sa nan ta djis haciendo cosnan cu nan ta bisa ta worde instrui pa haci. Pasobra awe tin ambiente den kaya i nos no ke bai mira adictonan ambulante den kaya pasobra tin ambiente. Ke men kiko nos ta bai haci? Nos ta bai manda hende pa bai buska nan, pa kita nan afei nan un rato paso tin ambiente den kaya ke bai hasi koki limpi un rato i despues benta nan bek mañana. Esei ta loke ta pasando. Yep. Awel, ambiente mester tin tur dia, no? Esei te, esei ta. Esei nos ke E kos kurpa ei, ilustra. e kos ei no por tar, e kos ei no bo no por hasié pa muchu largu. No. Bo ta komprendé? Pasobra bo ta hunga ku hende tambe asina. Mi no ta poniendo esaki riba un hende, pero mi kier bo sinta pensa, no? Si boso lo ta pensa riba un solushon struktural, Pero boso no tin di bai pone man riba kabes ultimo momento, ah tin un kos na e ambiente, ban wak ku nos bai hasi dik na ora aki pasobra no, e kos ta kita stress di bo si bo pensa un kos struktural ku bo keda hasi durante ful e aña pa kuminsá yuda hendenan aki. Hopi di nan no ke wòrdu yuda, mi ta komprondé esei. Ora esei ta difisil tambe pasobra ami ta eksperto, mi por bisa hopi di nan ke bisa no mi ke keda riba kaya, mi ke pero tin maneranan, tin maneranan ku bo por traha ku aki, ku aki no ta kos ku bo ta reinventá e wiel. Afó tambe mi ta komprondé tin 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 hopi sentronan hopi profeshonal ku por nan por duna bos konseho na kon boso por kuminsá di bèrdat clean up e streets strukturalmente no djis awe ora e otro simannan ta ei tambe ora atrobe nan ta bolbe limpia nan ora ora e bankaya ta bèk no ruman Korekto. kon aki ta traha riba mi nèrvi mi ta muchu bieu pa e kon aki. Ami sa di bo, Cliff. Bon, ya, nos ta trahando, nos ta lanta den e bario, dus nos conoce un tiki di kico ta e dolornan cu ta pasa. Ultimo añanan, of ultimo, kere desde cu nos a inicia diescinco aña pasa como Fundacion Rancho pa conserva historia y cultura di e bario di Rancho, nos ta confronta cu e problema y e problema no ta cos cu nos a keda keto riba dje, pasobra nos a keda accentua cada biaha cu esnan ki mester di nan atencion internacional. Ya tin hopi cosnan, pero ya nacionalmente nos tin Adopt an Addict, nos tin diferente instancianan cu ta traha hopi duro pa yuda e hendenan aki, pero atrobe subsidio, dus e fondo, pasobra cada un di e personanan aki ta costa algo y si ken ta bay pone e suma ey p'e? Ami no. Bo ta comprende? Dus e ora ey e ta keda caba un tiki min, mirando cu nos ta haya inversionistanan tambe, anto hopi biaha nan ta bin, ya nos ke inverti ra ra ra, pero bo tin e problema di ambulante. Dus, mi ta djis bisa nan pone un algo un banda tambe pa yuda e parti ei, pasobra bo no por ta inversionista solamente pa bin haña i bai kuné i move i e plaka no ta ni keda kinanan. Dus eseinan ta inversionistanan ku sigur sigur mi ta aksentuá tur ora pa nan tin un, ya, eigenlijk algo sosial. Ya pa yuda, pasobra e ta un problematica cu ta nos tur. Give back to the community. Give back, si. Cliff, danki pa bin, danki pa bai. Si, na, sorry, e ta un tiki cortico, pero sigur, sigur mi tin basta cos cu. E ta cortico, pero cu hopi peso toch wel. Si, nos mester, nos, y nos, bo tin cu bin back, pasobra nos tin hopi cu hopi mas cu papia. Un return. Si, nos tin hopi mas cu papia, e con aki semper tin cu hamer den hende nan cabes. Over en over, pero si bo tin algun ultimo palabra, mi ruman, nou e Bon, espacio. eigenlijk mi kier djis yuda boso un rato pasobra mi sa ku bosonan tambe ta yuda nos masha hopi mes i eigenlijk mi a trese un banana? sako. Ki bo trese banana? No, banana ta karo. Ey dude, ey ruman, bo sa kuantu pa un awakati? Si mi no ta hera, pa un awakati ta kuantu? Kuatro florin of ta kuatro 4,50? Masha bon. Pa un awakati. Kuantu pa? Seis, shete florin. No. Esey por ta na. Olaga. Masha bon, dush pa boso. Ne chines ne skina, lo ta shete y pico. Anto ne fruteria, Ah, mi ta por kumpa di ta mi na bo wong. haña na cuatro y pico florin, pero. Bisa bo. Wong to fix me. Wong. Ey, cinco florin, ta mitad bo ta haña cu cinco florin. Wong to fix me bon. I, i, ah, mi ta ke awakati chikitu ne di cinco florin. Ki bo ki bo trese No, mi ke hasi algo na bosonan. Dus eigenlijk den e parti di celebracion di doshen aña di Oranjestad, mi kier a. Mustra bo cuando mi ta cumpra awakati. Prome bia mi ta yega na bosonan como Stichting Djis Pa Hari. Y sigur stichting cu stichting semper mester por yuda otro y akinan mi kier djis duna boso un aprecio. Esaki ta pa boso tur. Aki den mi tin un pa cada un di bosonan pleita wak ken ta coy cua. Pero esaki eigenlijk e ta nos ta haciele pa nos duna reconocimento na diferente personanan cu a sostene Oranjestad pa ultimo ya decadanan. Anto bra mi sa ku bosonan tambe a hasi hopi kos den Oranjestad i boso ta hasiendo hopi kos pa Oranjestad i esaki ta Danki, danki. Ya, lokual ku mi ke duna boso i pa boso por sigui ku e motivashon i konsientisashon pa Tremendo. No, hopi danki. konsientisá nos Hopi danki. komunidat i eduká nos komunidat pasobra eigentlik e ta boso ta deber di eduká Asina mes. nos komunidat Asina i mes. dun'el lokual ku e mester. Asina mes. Dus p'esei herensia. Hopi importante, doshen aña, djis pa reflekshoná i pa Thank boso you. por sigui traha. Thank you, thank you very much. Hopi danki, hopi danki, Cliff. Tante nos tin rosé, bo mester sa, keda Sigur. push. Otro biaha bin ku un buskucho of algo, algo di kome. No, no, no. Bo mester tin yen kos ta going on, dus ban pone e weekend aki nos tin Dia Internashonal di Pueblonan Indígena. Bo por maginá bo Correcto, mes m'a si mencioná nos esei, tin sí, sí. bon dokumentá, nos mester por tin un sentimentu sikiera di dos palabra indígena. I tambe sigur pa otro siman ta bay tin mas kosnan pasando i bosonan lo tende di esei. Sigur, sigur mi brother. Hopi danki, danki Danki pa e na boso. bishita Cliff. Manera semper e porta ta habrí pa bo drop by kualkier kos kiko ku ta. E plataforma ta habrí, anto bra, bo mesa. Kon ku nos por yuda, nos ta purba yuda. Ai sí, bo. So, bo mesa. Tremendo. Ta nos ku nos. If we don't, e manera ta bisa, it takes a community to make a nation. Asina mes, ruman. Asina mes, ruman. Bon trabou, asina ki nos a keda kla tambe ku awe, programa di awe.